Hello. Lai sai, lai sai. Piaru, ya. Oh, ye, ye. Lungdam mang e. Pai o, pai o, pai tum o. ZBCM event, World Evangelist event Khaitawng i prayer room ci lilian e. Innkuan, innkuan na maw. Zang thei pawpaw zang ding. A ut pawpaw maw, na khawh lo ya. Kawm tungah bang teng mi hiam etsak dih ni. En hi bal Kawlngam a maw, Gilead Mission te hi Israel ka pai lai Israel ngam lim maw. En ciang hi lai ah, leitung gam lim le hi USA gam lim ciang ei Chin pi neng gam lim maw. En ci dan teng khawng ciang hi lai ah bal hi 24 hour prayer hi ei a mun ah a phual a pai khin zo lo ciang uh te. Ei cin a hi lai ah inn pan a hong in a hi. Nai 20 lai sung bel, hi te hi lai teng hong suak maw. Hi lai pan a Pasian tawh kizomzom suak bang. Satellite dan a maw. Vantung satellite dan. Wi-Fi, Wi-Fi dan. En ci dan teng khawng hi. En. Hi pen Kansas a te a maw? Ha, Kansas a, tua IHOP. IHOP te a maw? IHOP te a, ha, ha, 24 hour prayer te a maw? YouTube pan maw? Ha, YouTube pan hi. YouTube pan hi. Real live takpi suak ve maw hi pen? Live takpi hi. Tu tak maw pai pai ya. Tun ken te na ya, miu lo ya. Ya maw. Amau pai pai lo hi maw. Oh. 24 hour thungen te tawh na khan suak hawm suak. Ci kha di e. Ok. Na se ma. Lungdam le. Thupi, thupi. Lai bel a study room dan khawm maw, thungetna khan, Kawlngam lim mah koih ciang hi. Hi pen leitung bup thungetsakna ding ahi ve. Ngam khempeuh a ding maw. Ina hi, ni 31 sungah mate en leitung bup a dinga thungetsak thei hi lai a. Hi lian e hi a bawlte maw hi. Everyone, everywhere maw. Ina World Prayer Map ci ngiat ina. Kha khat sungah pen pongmana thu na ngetsak nak le hi number 1 pan pan suk an hi. Leitung bup a ngam khempeuh a dinga thu ngetsak thei. Hi lian maw. A bawl maw. Oh. Ci khawng. Ciang ya. Kawlngam lim mah hi kikin ce hi bel update deuh maw. Hua sang ina. Hi hua bel 17, 18 hi bel tun 24, 25 maw. A tangzang liklek maw. Sawm, tua, ci khawng, ci khawng hin ce. Ok. Ai ve, ai ve. Tung tu hi thiat deuh le na tutna. Hi ding maw. Hi lian e. Nang tutna. Phamawh lo. Ko sen piu ngei. Ok, ok, ok. Hi e, hi e. Lungdam ei bangmang, bangmang le maw. Tuni ya. Media pan ahi zong, pawlpi pan zong, mission pan zong, koikoi pan zong mate. No, veina tawh ang pai ina mate. Nong, ina nong hawh man un lungdam mahmah ing. En ciang zong zani tak zong gen khol khin mate. En pai nung ei, tua tua hun a cina ciang. En tuni zong hun man tung te, tung mai, nai man lungdam peuhmah maw. Ok. Ai vele hia tuni pen May 26, 2025 maw. Memorial Holiday tawh kituak ina Tulsa, James ah hi tengah, Evan Khai Tawng te inn ah kei Pa Nunpi le hi tengah ka gei ah Pa Suan Mang mate. Kote gel in ah, hia Evan Khai Tawng i ZBCM of Tulsa World Evangelist Khai Tawng i kha li a trip panin ah hong tun khit, kimuhna maw, hi tengah a man a phawk teng a zinna teng le, Pasian in ah ZBCM of Tulsa ding a lah khawng gen nop khawng nei a le zong maw, cia tua hi ah ko mimal hanciamna tawh i pawlpi a ding ciang, thudotna ci ding i hiam holimna kinei hi ei maw. Ina video record hi ci YouTube ah koih ding ina tua etkik theih zel ding ci ngimna hi ci maw. Lungdam ei le nang nong tun hun na zinna teng highlight teng gen diu le. Na hi cut theih ding lo liam de. Cut ding lo ta bek record. Edit, ki edit zo lo di. Hi ding maw. Hia, full a gen bangbang ki upload ding hi ei. Ina, deih taka gen le la dia lem na sak lo khawng. Sensitive information ama le nang gen pelmawh di cih thu hi lo maw. Ya, ya. Yeah, we can talk about it, yeah, one on one later. A yang in ah hi pen na khan ni tua le thungetna nei phot ni pekpi in mate, i om zaza na. Okay. Pasian minthan nading in ah, ahi zawk nading mate, ei minthan nading khawng hi lo in ah, Pasian minthan nading le Pasian gam tangzai nading ahi zawk nang mate. En ciang Pasian a mite a ding in ah hoih pen ding ahi nading mate, ei muk pan, ei muk i kam pan in ah, ei deih bang gen zaw lo in mate. En Pasian a kisam bang a thungetna nei khawm ni a pekpi in mate. Okay. Thungen ni, thungen ni. Aha. Lungdam ung ei Topa, nang hoih hi, nang lian hi, kumpite kumpipa, Topa sang pen pa, Pasian Topa, na khempeuh Topa, nangmah khat na kong koih uh hi Topa, hih Topa Pasian pawlpi a zong Topa, U Nunpite amau mimal veina tawh zong Topa Pasian a vaihawmnate hangin lungdam ung pa Pasian aw, hih Topa Pasian a media te hangin Topa aw, review record nate hangin Topa, na minthan nang, na gamtai zang, tangzai nang suaksak ngiat ta in Topa, keu mimal minthan nang kei ta hen, nangmah kumpi ngam Topa kiphut nang hi zang ngiat ta hen Topa, nangmah deih bangin Topa Pasian aw, vantungah kicin mah bangin Topa, hih lai-ah Topa, hih hun sungte ah Topa, nangmah deih na kicingsak ngiat ta hen cin, ka hun ka vai, ka lungsim ka pumpi uh na khut sung kong ki-ap hi vanpa Pasian aw. Amen. Hi ei le. Okay. Dot nop bangbang gen o, ciangin ah ken kong don theihte mate. Le, kisam bangbang nang don ning a ciangin ah, tuamtuam mate. In nangmah ngaihsut dandan hi ci, kei bel i lai-ah, kisam bangbang om ing ei. Oh, tua na pai hun teng le na zinna teng maw? Oh. Tua nong share thei dia. Ina tom in maw, a tom kim in maw, okay. In Topa thupha tawh hi, 2025 mate, January kha ina, en kum thak nop tak a mang thei maw, hi lai-ah kum thak nop tak a mang khit tak ciang ina, USA sungte ah nungkum a ka zop ban uh i Myanmar Gideon Mission sponsor te maw, in Khual mah tawh, Texas lamah mun, khuapi thum khawng a pai pak maw. In tua khit ciang ina, Tulsa ciah kik ina, ciang tua khit ciang ina, Malaysia ah January 22 ni in maw. In Malaysia ah na pai thei ung, Malaysia ah pen Sen kum thak sung ina, Sia Khua tawh Sia Maman Neu tawh, ya, KLZBCM hi le, ZBCM hi le maw, ciang NCA cin pawlpi thum combine a, khuhreih ci ding, cialpi ci ding e maw, in khuhreih bel pawlkhat in deih khol kei in a hang ina, cialpi ci zong khuhreih ci zong maw, in tua zan nga le sun thum na set tak ina, Topa in hong zawhpih maw, in tua lai-ah speaker pi pen bel Sia Khua le Sia Maman Neu tentan hi ta le maw, in a kei zong kisam bang mah sun hun ina, teci panna hi ta le bel lut thei maw. In cina, kei bang, siate a ding kisam bangbang a huh panpih thungetna tawh i zong mate, in tua hi ina zan nga sungah pen, zan nga le sun thum tentan maw. Tua sungah pen a lamdang ka sak mahmah pen, bang om hiam cih leh, Nipi ni sun ciangah mipi tena teci panna a neihna uh bang om hiam cih leh, damlo tampi tak dam a tuamtuamte bel hi a hangah, kei a dingah lamdang phadeuh pen bel Jesu ngiat pen mu ngiat uh nitak a. Jesu amau mit mahmah tawh Jesu hong ompih lam maw, Jesu i lakah hong vak hi ci pen a muh ngiat lam uh pen teci pang ina tua pen mi khat bek hi lo, mi nih le thum maw. In tua pen bel, mu ngiat ina, Pasian ompihna Jesu kilang ngiat cih mawk pen bel mi ina teci pang ngiat uh a muh ngiat lam uh tua pen kei a ding ina significant ci ding e maw. In Jesu mahmah hong show up hi ngiat e maw kei tua, bang sia hi, campaign cia khu sei a maw. Ina tua kei a ding a significant mahmah hin kei long nuam sang tua lai-ah thathak ngahna maw. In, thathak ngahna takpi tak om, lungkia mi dong dik tak ina, thathak ngahna dong om maw. Siate pan kipan ina, pawlpi upate kipan ina, mipi mate a neu pen bang hol pen dong tua nasia tak ina om in tua pen kei a ding ina a nasia mahmah, kei Kawlngam ka pai ma Malaysia sung ka om sung maw. In khanin tua khit ciang sia, na pai khiat pen February a? 22. February 22. Kei 22 ni tung. In Sen kumsak sung maw tua ka bawl uh hi. Sen kumsak sung hi na, pawlpi thum combine maw. In service deih tak a nasia tak a kibawl hi na. Biakinn bel kidim tawntung hi mai phial ei tua maw. In Topa thupha tawh nasia mahmah in. In bang om lai hiam cih leh tua khit ciang ina, ka paina Nang pen India pan US hong tung mate. Mali pan hi lo. Mali mah pan. Mali mah. Bang hang hiam cih leh. Hello, kei ci US. Oh, US, US maw. US i tunna limlim pen. Kawlngam pan a India lam maw. India. Kawlngam pan India tawh om, Mali tawh om i ciang maw. India tawh i mah. Tua mah, Mali pan a tawnten Mali i tel na ciang om maw. Tua i tak ciang tu tua nang pen hi evangelism lian a a va zin kik na hi ciang a tua ka gen na hi. Suak mah ei tua maw. In, hi mah ei mel melthei vai zong a pai hi lo maw. In a gospel lungdamna thu gen ding gen a tuntunna a paipaina maw, tua ding a pai ngiat hi mah ngei Topa thupha tawh maw. In tua ciang kei bang ya, ka ute khat a min tua lai a tung ciang tua ni khat ni nih ciang a, siate lak a maw. In a kimukhawm in a, Sia Kam Tawng in a biakinn a zong awl ei, biakinn a tung ong ci ciang a biakinn a kei bang KLZBCM a bang kha khat phial bang pan KLZBCM building a maw. In a tung, a dang khat gen amau guest room suak mai bang maw. In tua lai tung in a, a sun a zan a tua lai om hi mai. In Pasian a sawlsawl bang a om maw. In siate a kar a cia khit ciang in a kha khat sung bang, bang ci dia Malaysia om ing maw. Malaysia tua bang kei a ding a sawt pen om hi phial suak mai ve Malaysia. Malaysia bel 2018, 19, 19 hin cin khat vei pha ngei nipi nih hawm ngei maw. In tua bang kei a ding ka sau om pen Malaysia sung a maw. In kha khat sung bang om ing a. Malaysia i mite le, amau i biakinn ah koi dan na mu a, mipi in ah Pasian lunggulhna lian na sa hia? He, Malaysia i mite pen Topa thupha tawh lungkim huai sa ing. Bang hang hiam cih leh, launa tawh kidim in maw. Launa tawh kidim ahih ciang a biakinn delh tangtang uh, Pasian delh tangtang uh maw, Pasian mah ciang a thu ngen uh in biakinn bang bel kikhop, kei kikhopnate bang biakinn a bang bel kikhop te bang biakinn a dim tawntung phial hi, amau a mun a mual a kicing lo zaw leh, bang ci dia, i Kawlngam pan haksa tai in a, haksa tai ban tai sim, tua bek tham lo in a Mali a tung, Mali pan a na nak sep peuhmah maw. In a kikhawm ding mahmah leh hun ngah lo zaw hi mai phial uh. In hehpih huai thei mah uh maw. In tua bek tham lo in a, kumpi, Malaysia kumpi te zong amah